impalagi pa ti Department of Health Regional Office 1 iti kinapataga ti panagapapakuna nang nangrona dagiti manamnama nagbaling nga inawin na dagiti masikog. Según ti departamento nagutigot dagiti naganak ang mapanda pabakunaan dagiti ubingda nang nangrona dagiti 0 to 12 months iti Rural Health Center kaspaset ti immunization program. Karaman dagiti senior citizens ken masikog arumbeng na makumpleto dagiti bakunada kas kumay ti anti-flu, anti-tetanus ken kompleto prenatal check-up para kadagiti masikog ken ti panakaited ti iron supplementation. Kalikagumana ti Department of Health ang magunoda na ti 95% full immunization kadagiti paseknan tapno no sa nga padadaan na salunat ken mayadayuda kadagiti saksakit. Makikaykay sapay ti Regional Health Office iti daytoy World Immunization Week anang rugin itatangal daw Abril 24 patingkada no Abril 30. Kaputi daytoy ket gudgutiguten ti nasa o departamento iti panakipagpartisipar ti kadwan ket may pangrunay ti kinasalunat ti pampamilya. Kadwa iti 99.5 Basong Lawag, Idol John Gistin, Tatak, for MN.